Кэнники сылларга тыа сиригэр улахан болҕомто ууруллар буолла, ол курдук тустаах министиэристибэлэр сүнньүлэринэн олоххо киирэр бырайыактар көмөлөрүнэн үгүс үлэ ыытыллара харахха быраҕыллар. Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгэ үп уонна тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэлэрэ ыытар күрэстэригэр кыттарга дьулуһар. 2017 сылтан үлэлиир олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр программаҕа Игидэй нэһилиэгэ хаһыс да сылын ситиһиилээхтик кыттар. Ол курдук инники сылларга скважина өрөмүөннэммит, киин ититэр ситимҥэ холбонорго турба атыыласпыттар, анал спецтехника кэлбит. Онтон тыа сирин биир кэлим сайдыыта диэн федеральнай государственнай программа сүнньүнэн ааспыт сыллаахха спортивнай былаһаакка тутуллубут. Комплексное развитие сельских территорий диэн программа кыттаммыт 1 260 тыһыынча солкуобайдаах субсидиялан турабыт. Ол онон биһиги бу чөл олох бу нэһилиэккэ нэһилиэнньэ дьарыктана сылдьарыгар, онно доруобуйаларынан хааччахтаах дьон эмиэ тэҥҥэ дьарыктаналларыгар туһаайаммыт маннык спортивный площадка туппуппут. Бу площадка уопсай суммата 1 700 000 солкуобайдаах, субсидията 1 260 000. Быйылгы сыллаахха эмиэ бу программа нөҥүө өссө биир боппуруос быһаарыллан олоххо киирэр кыахтанна. Ол курдук нэһилиэк киин уулуссата 600 метрэ плитка тротуарданыаҕа. Сатыы дьон сылдьарыгар дьэ табыгастаах буолуоҕа. Ону таһынан өссө Министерство транспорта дорожный фондтан эмиэ заявочный документациятын уже ыытан олоробут. Онна ону таһынан өссө Министерство молодежи уонна Министерство культуры программаларынан олорго эмиэ заявкаларбытын ыытан олоробут. Маннык программалар уопсайынан оруоллара нэһилиэк ыччата тыа сиригэр олохсуйа хааларыгар, нэһилиэк тупсаҕай көстүүтүн оҥороругар улахан кылаатын киллэрэр. Чахчыта да тупсаҕай көстүүлээх киһи кута-сүрэ тохтуур түөлбэтигэр ыччат тардыһыа, олохсуйарга сананыа турдаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.